belai kiro kha khamani sini Kogro Media Forum ni Khoroksa Adong Kanchanpur ni Khoroksa Susuk Koktoma Thumnai Cinta Kuromen bini nukuni borok no jeng salkabangwa salisigulo sak khamia biaba obahai asumsa ngana miaba koksai tongo tiribo koksai tongo asumsa oxygen level ko mungthawani bagi langma sasolang jaka bini bagi jeng All Tribal Kogro Media Forum kha khamjak tai obahai jora hamia jorawo ba tam huni kok sasinai tobe bini dalai khino sung to agin civil semen tongo bisi balok ya ko bukayung tila zamani abon ya golo haino hai bini nupuni nok di borok thangjao ka tabok bosa class 9 ni pori tongo chini kok ma thune rong ni langmao ahaino se chini kono security gre na kono beton ka ham mama jorawo nok di borok no seven security dana ni bagai jeman saksai to jaka cinta kuromen bil logyo sung tongo humbano serokom saijo khaimanya sung basa kotara ya ko plus chin Kogro Media rok ni obostha to galai no sugya abno buya sana no bo saibo sugo mai to phano omahai tangthung omahai lukro bonani nim thung kinango tai chini je kok thumero ni lukungo kaham treng jasik mansak tonglai tongnani abro diai jao tomchung kai torokbo tai takuk romen ni nukungo bahino kai to naiklai tung ishor naiklai tung jate khakchangma manai tabuk chini bukhuk onitariang doni bo kola khakchangma manthung asunu kokma sajabo omai jora hamiao asunu situng